Colombia zo to ang bai kirang chona sini ti prasarong no sekang sikin sang nyong borol Dipok entertainment hi zo to khana boni YouTube channel tongo palai khene bo ta hosnai active YouTube bai kirang wi do phani bangai kaha sini ti prasarong ko sarkha do pha than sang di nini ani ta khak lai di hi sini Dipok entertainment bok video khaibrang ne sung than samang sinai sung ma sisa sinai angke buno kiri abot taike kok sa sai tongmani kisan rok khnai ne gradi bon pore siang riak ronai pungkam do kai ke bu jomai ta masala panu group admit tadi din je group hambai da bai thang hai ke tamo ne ma so se sang CM rilana nang dona de siwo hai ke omode kaisa chondo jomatiano omode kaisa do phano hamza tiklai mar le grena hada bo si bai hade khana bai hade tai sanai zot to tiprasa ni thani bokok ka hapir greta tipralena ni ingke sung than samang nai ni ani ma honglayang nai kabang man bokok sawasi zoto zati sung tiprasa thansa bo hai ke sung wan somaya kho tini zomatia ke tola keluk sinai dia bor makhene officer minister biabang ne boni wan somo bahai nyamle nang bo jagat to Dipok ang nono usuke respect ro usuke ni video hamesha naibu ang bai malai di ang khoroksa zomatia ne haipon ang tini zat no tuiwi video ang desena zat no tuiwi ang khoroksa dia borma khoroksa ri yang botai ke ang de hongka phadi nai pedi ang bai samang khainai subaba dia borma sible ang bai samang khainai ang bai tongui pore nai pastor srungnai Isak dia borma sabobo Isak dia borma tabok pastor srung tongu sabai tong zomatia bai tongu ang tinyo mo take de ho nini musungman kene zomatia no tola rawi nung kene dia borma no kene kusukesnai nini wan song mani hanya belai ni hanya ang bai malai di nung Bangalore tong ang phainai nung bai malai bani ang phainai Dipok hai ketang di nini wan song mani tema nini wan song mani hanya bani tini nini serai nini sai serai tini nini an hi khaglai tongle nung kaisa okra nung kaisa channel nok phang YouTube nung active gena tini bai ke nung tini zomatia debor ma khak makha Dipok zomaten thani mapsan yaisi nadi tini edisini CM Purnachandra Zomatia bono okhara roi debor ma onimes nomar nai pu tama wan song ngan khabtro zoto ti prasan wan song nai begredi Dipok ni wan song nai suk de hayang la tini top phan bangai kokpir kha Bangladesh go vek ni bangai kok sakha illegal no tu kok sakha bai ke tini bo Zomatia debor ma bai ke bo tini kok sarakha belai ke no mo boni wan song mani haya wrong map sandi hani bang ake ang sanai sini Zomatia hodano zeboni YouTube channel subscribe khaijak thongo khai phadi isap ke boni tong mungke hai nable guys boni wan song mani isi haya ke tini Zomatia ne sibo tola tiklai nyai sirza tong ke Zomatia joto subscribe khaijak thong tola baklai phadi aisi asake de bo haya wan song asake nung ti prasani bising phan Zomatia nung asake to mane kusuka rawani musuk saya dia borma kusukas di boni thani boni wan song mani bahai namle dia borma kena biabang ne kusuk insnai rengmani poras rengmani biabang ne kusukai tangsne Zomatia hi kaisa ti prasaya de Zomatia hi kaisa ti prahani do phaya de ang Dipok no siseng musugo jokto chini ang bai kirung tongnai chini ti prasa dia bormang teng riang teng jokto nang hoya kaisa Dipok bahai kenu hai kok saraka bahai ke boni wan song mani hai ke wan song raka kaisa entertainment hi YouTube bo active ti prasa joto do farok bono Dipok entertainment do phano phurungu do phano active khaibu do phano farm rawu bo tai ke salai ma tong sung tini
ang bai tongui tini pastor serungnai Ishak Deborma anin ganar tongu bo biang ni kaisa bo Deborma tini ang bai tongui pop pastor Aprilo pai nai ang bai samang khai nai Deborma nini anin de sengkha nini wan song mani okni haya nang Bangalore de tong ang Bangalore phai nai Bangalore ang tong phai ja ang bo jaga sibu tini nang Tansani Dopani kok sanani baike nang hake hanya wan song rakha oma belani ni wan song mani haya ai kaisa nang YouTube channel nok phang baike chini dopa urumuru no baike chung buthuk khaimano bosi nang salphai kok sai tong namle Bangladesh sirong ni bangai nang tini kok te sai tong namle illegal no tuibi nang kok sai tong namle baike nang tiprasa Deborma Zomatian nang tini baike aso hamia wan song makha map sani dipok pa jottonu tiprasa boni kong no khana nei bedi asakhe de bo wan song mani haya Purno Chandra no Norui animes no bahai kene siam romano pa ora kabang mana busi jang nai tongo ang tamahi wan so desi nini ani hoya ano jotonu Deborma Riang joton ano support khayu bosi tini nini ani khagi kok sau guys asakhena sila hatagle dipok ni tongmu ang bai mala di haji dipok kogon nang sable na ke buno kiriya dom tong ko ang bai mala di ang bai mala di malanya yang salsa nang bai ang bai mala di bai ke nang tini uzati no tui kok sarakha bai ke nang omte kok sarakha ang na sing tong no haji malanya haji nang bai salsa sini ti prasa rok soto hoima tongu Dipok Entertainment asakit sini ti prasa sikli no asakit gian pherengkha kahang pherengkha song honglai ma tongu sini ti prasa do pharo bo sin tini Zomatia Deborma no khagi kok sable ang kaisa Zomatia ne thoi tongu haisi ang bai mala di Dipok asak si ang kok sar maaf sandi haisi baike ne kok sarakha baike ne kok sarakha mte kya Zomatia Deborma baike kok sarka Zomatia ya Triprania de Zomatia hoda baike nu barbar he kok saitong bah nini kok samani bangi ni nini ani tini khaga haisi tini chini ti prahawa kaisen nang top ani bangi kok saitong Zati ni bangi nung baike heket nung kok sarakha da kong khulum baika zotang bai krung tongnai rono omota hetang lai di hasi nini ani ta hong lai di bosi tini Zomatia no okharo wei Deborma no ronai botai kok omo wan somani ham yang za gang kene doke omo chini ti prasa public rock omota he rokhe chini Dipok Entertainment ni kong no tuiwi ani kong no tuiwi asuk serious tang lai di omo kaisa boni wan somani haya doke khulum bai ani kong no ro muthakha ham bai